Oi, me a ungil a dosong el mei er tirke el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl. E chelecha el sils e ng aki aiamar el mei er kemiu le ng ngar er ngii a telkib el chelsengul a Kambes me ng diak el sebechel el me teloi er kemam, ng di kemam el tedei me ak di ng teltechel el lmuut me a mereng a sulir tirka el teru el rubak. Mo sebechiu el kuk mei er chelecha el sils e kede kuk kachedecheduch aike el di mo omdasu e ng mo klou a belkul tekoi el kirel a beluu er a Belau, el chelebangel a beluu er a Belau. Ungil a dosong el mei er kemiu el teru el rubak. E kudesiu el kiung el mei er kau. Me ng tia el mlo merek el sandei e kede tilbir el uaseng, sel mo omdasu er ngii el klou a belkul tekoi er a kabelment el soam el lmuut el mo mesaod er ngii, a bo kbeskau a 10 el bung me ke oderderir el mo merek, e kede mo kuk mo odersii el mo er a Ngirmang me kuk mo er sel mesaod er ngii. E a uriul e kede mo exchange a uldesued er a tekoi el mo mesaod el terung. Okay. Mo er ngii a mei er kau. Ngada, me a ungil a sils, e last week e kede milsaod er tia el tekoi er a pension plan, kora kmal klou el issue er chelecha el rechad a kora di melekoi er ngii, le te bekikl er a bla lolekoi er ngii el tekoi el diak kudengei el mo ng kirel ker e ng di te melekoi el uasei ng ngar er ngii a proposal er a board er a pension plan el mla lenguu el msa a president me ng omes er ngii, e te locha mo oba el mo mesterir a rechad er a Olbiil. E diak kudengei el uasei ng aika el tekoi el mle leak, ng diak, ng dirkak kisa sel babier, ng diak kudengei. Ng di te melekoi el uasei ng mera el kired el mo mengetmokl er tia el tekoi er a pension el osiik a udoud el mo er ngii, le lak e ng sebechel el mo diak loureor a di mereched el taem. Me ng mo er ngii a problem er ngii. Me ng kora di soak el mo touch er ngii er a diak el ngerang e kemiu el teru el rubak. Ak milsa a sel press conference er a se er a elii, er a Wednesday, er a kuk president er kid er a Surangel a mle return, e merekong e milsaod er a tekoi er a omerolel, kora kmal mle ungil mesaod er ngii. E ng ngar er ngii a ker el mle dum el kirel tia kid el tekoi er a pension. El kora uleker er ngii el uasei ng ngera uldesuel el kirel tia el problem el chelebangel er ngii. E ng kora mlo dulii a uldesuel, e a kuorrengesek er ngii e ng ua ldu el uasei tiang a plan er a rechad er a pension board a ngiluu el mo msa el ua el kora mle uldesuir el uasei tia kid a proposal el solution er kemam el kuk mo omdasu e ng kired el mo okiu ngii e kudmeklii tia el tekoi. Me ng mo diak el mechesimer. E ng di sel kurrenges er tir e ng ua ldu el uasei ng temporary el tekoi e kid a omdasu er a long term er ngii el osiik a udoud el mo er ngii. Me ng di soak el ngar er ngii a bo kdu el kirel sei kid el Surangel a president a mle melekoi el uasei ng diak, tia uldesuir, e ngak a kuk tililech a uldesuek el kirel el ua el lolekoi er ngii el tekoi a uasei ng sel plan er a rechad er a pension a mle uasei dongesecheklii a deduction er a rechad el oureor er chelechang el mo, kumdasu e ng mo 10%. Belkul a sel chelechang 6, e tir a meruul er ngii el mo 10 me ng ua bo leched er a 4%. Uaisei, mo uaisei. Me ng se belkul a sel lsekum ng mo uaisei, e a employer a bo lenguu a 10% er a check er ngii. Me a, I mean, a employee, me a employer me ng mo loia sel 4%, me ng mo uai a bo lemodak e a total er ngii a mo 20%. Le chelechang e a employee me a 6%, me a employer me ng match er ngii er a 6. Oi, me ng uai a 12. E a lerellii tia el beches el uldasu el mo uai sel uldesuel a pension, e sel proposal solution el lolekoi er ngii, e ng uai a bo lemengai a 10%, total of 10% er sel ngar er ngii er chelecha el 6, plus 4 me ng ua a bo el 10. A mo bo el deduct er ngii er a check er a rechad er a every 2 weeks el mo er tia el blim. E a president a el dilu el uasei ng diak. Ng uasei oi, bo el uaisei, e ng di ng uasei de bo lengodech a ikel basent. Ng uasei e ng lak moba el mo klou el uaisei, di mo ngesecheklir a 1%. Sei kid a lulekoi. E de kora, e bai domdasu er a kuk tirka el melai me le dirrek bo el sacrifice a bebil er a ududir, le tiang a klou el problem me kede share er ngii el bek el chad. E kuk mo er ngii a tekoi el uasei, e tirka, ng uasei, ng ua el dilu el uasei, ng kora mekngit a bo dolai er a ududir tirkang, le tirkang, a ikel tax a bla el pay, me ngera me kede kuk lmuut el mo melai. E ng ngar er ngii a omelekoi el mla uasei ng diak, kemam a follow er a teletael er a Merikel el te tax a ikal benefit er a rechad. Me ng di soak el mo smodii sel telkib el medengelii el uasei, ng diak kudengei el mo mla change a llach er a Merikel e ng di se diak el correct el omesodel. A uchul me sel lebo lolai a pension er a rechad, e ua ikel 401(k), me a ngera ikel save a ududir, e te mo tax a ikel bo lengai. Sel llach er a Merikel a sei, a lsekum ke ududir, e a ududem a melemalt el mo er a ikel investment er kau er a rolel a retirement er kau, e ng diak el tax a ikeikid el mo er a investment. Le ng dirkak el bo er a chimam. Ng di melemalt el ngar er a ikel pay er kau el mo er ngii. Di sel bo moltobed er ngii el mo er a chimam e sei e ke harau er a tax. Di ua ia check er kau a mo oureor. Me sei kid a uchul e ng diak bo el te propose el uasei mtax er a benefit, ng dimlak el harau a tax er sel get paid e melemalt el mo investment. Me ng kora melekoi el uasei, e di mrellii el mo 1%, e tirka kid el melai a benefit, ng diak kudengei el kmo ng kilengei, ng di el uasei domes er ngii, ng ua el dul mla sei a ki mo tax er tir. Te uasei, e ng diak ki bo mdeduct a check er tir, a ki di mo tax. Sei kid a kngiluu er sel. Me ng di soak el melekoi el uasei, tia el tekoi a kumdasu e ng kmal cheleuid a bo loruul er ngii el uaisei er tirke el melai er chelechang. E ng locha rechad a medengei el uasei ngak a ta er a included me ng locha telkib el ngar er ngii a conflict. E locha meklou, o, meklou, e locha ta. Hal, mo orrenges. Ng ta er a omdasu el uasei tia a mo ruul er ngii el ungil er kau. Ng di hal e kulekoi. Aika el udoud el mlo er sel tekoi er a pension a diak el udoud er a government. Aika a ududir a rechad el lulureor e earn, e te deduct el mo er sei. Me ng diak el fair a kumdasu a letemall a udoud el aika el tilemall. Liluut el mesaod er ngii tia el mlo merek e ng di kemiu a dimlak mo orrenges el kom di melekoi a betok. Tia kid a uchul a kmo uasei ng diak el fair. Tiang a mla mo 20 el rak el lolekoi er kid a rechad el tirke el actuary el uasei tia mo metemall el tekoi. Me ng kiriu el udoud er ngii. Me se er a lekot el omuchel e a Olbiil a mle kirel el mla udoud er ngii. E ngak a chad er sel taem el mei er chelechang. Ng dirkak a ta el kisa tirka el mlo president, a Tommy me ng mlo mo 16 years el ngar er ngii. Ng dirkak kisa ta el taem el lolecha a udoud er a budget el mo meruul tia el pension me lak el bo el klou tia el unfunded liability. Ng uai a bla de ignore er ngii. Me ng diak el sebechir el uasei tia diak dodengei el mo terua techa tir el melil. Kede medengei el uasei terua techa, le tia el board er a pension tirke el mla ngar er ngii el mo er tirka el beches el mei er chelechang a ngar er ngii a fiduciary responsibility er tir, mle take er a oath el mo take care er tia el udoud me ng diak el metemall. E tir a kirir el uai a SS er chelechang, kemiu a medengei, se er a ledu a rechad er a SS, a rechad er a politics a Olbiil el uasei, aki meskemiu a $50 raise. E se er a bo lemerek a fiscal year, el bo next el fiscal year, e te uasei, a lsekum ng diak a mlei er a budget, e ng diak ki pay er tir, e ng diak a udoud el mo er tiang. Me ng diak bo mdisturb er tia el investment. Te di liluk e mechere me ng uaisei el 20 el rak, a lingel 20 el rak el diak a chad el omdasu er ngii. E kid a diak a kengei el uasei ng fault er ngak el ng. Kilot el kmo ua se tia a mla mo diak el sebechel el tekoi. Me kede sel el di me ng diak el waste a ududir a rechad el uaisei el mla er a 20 el rak el dul uasei. Mluut el mekerang e ki mla. Bla lengai a ududir a rechad. Ng diak el uaisei. Kirel mla er ngii a tekoi. E ngak a mdirrek el medengelii a ta er a taem el ngka el Joshua a mle try el sue er a board er a pension el ng dilu el uasei tia el tekoi el mo ruul er ngii a uchul a telemellel tia el program. E merekong e dirrek el di mlechoit er a tekoi er a politics er a delongelir, e te ngar er ngii el mei me chelechang, e chelechang te uasei, tia diak dodengei el mo, diak dodurk me ng telemellel, te me dobes a ikel past el tekoi. Ng di uaisei el mdu er ngak el uasei beskau a ududem me keep, me sel bo mchuodel e kluut el meskau, e merekong e mo uasei a tia mla metemall el mechei e mluut el meskak a bebil me derellii. Tia diak el tax, tax, diak el sebechel el uaisei el tekoi. Me ak di kmo aika el tekoi, I hope a President Whipps a orrenges, e ak kmal olengit er ngii el uasei mluut el omdasu er a ungil solution el mo er tiang. Ngak a ngar er ngii a uldesuek, e ng di diak el soak el melekoi er a uldesuek el ng di ngak el tang. Ak di melekoi er kid el chad er a beluu el uasei tia el government a kmal mla mo smau el meruul aika kid el tekoi, e kede di lmuk me a kumdasu e ng kired el mo omelekoi er tirka el chad el ngar er a deruchall el uasei tia diak el melemalt el moruul er ngii. E sei a kuk uldesuek me ak nguu el mo er isei kid e merekong e kuk mla uldesuek e ng locha diak agree aika el kulekoi, ng di ngak a diak agree el mo charge er a rechad el kirel tia. Ka de berem el ngar sei kid el end er ngii. E kau mo ochotii a kuk soam el subject er ngii e Ngirmang el mo merek, e bo de exchange a uldesued er kid aika el teblo el issue el mla mo. Di ungil. Oi, a da kmal ungil el chodechosong el mo er tirke el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelechang. E ng kmal dmeu a rengmam el kuk te me er chelechang me kede mesaod a ikel tekoi ngii a kangkei er a klengar er kid me a beluad. E merekong e chelechang a ngar er ngii a rebebil el chad el melekoi el mei er ngak el uasei, kemiu ngera me bek el mo ureor, di bo kom di mengerodech, a ilecha diak a rechad el orrenges e diak a ultutelel, e a rechad er a Belau a di mo aike el sorir. Me ng ki lmuut el kmal di meklatk el uasei a beluu el dengar er ngii a mimokl el beluu. El beluad el rokui el di tabesul a klisiched er a ua kasengkio el melilt a rechad e harau a tax. Me ng kired el medengei. Kede medengei el uasei ng kakerous a deruchall el dengar er ngii me a ngar er ngii a romekall a taxi me a rechad a omenged me a rechad a ngar er a obis me a ngar er a politics me ng kuk kemam a rechad er a news me. Ng di tia kid a chimo er a tekoi el sel lsekum kede mo lmuk. Sel lsekum a beluu a mo lmuk. E merekong e a kabelment er kid a nguu tia el beluu nguu el toet el soiseb er a chereomel. E kede omes a news er a bek el sils er a beluulechad el rokui, aike el beluu el merael a uldik er ngii me a klakoad, me a chelebuul, me a telemall er a kabelment, aike el beluu el chad er a beluu a mla nguu a luk, e a beluu a mla touchakl. Me ng mo tekoi el sel soak el mo mesaod er ngii er chelechang a tekoi er a temellel a llach er a rechad el ngar er a obis me a otutel a llach. Tirke el chad el olab a klisiich, me a dirrek el tekoi er a mekngit el kar, el ngii a kmal di mera el mo klou. El a rengud e ng mla mo kekerei el ng ngar er ngii a COVID, ng di chelechang a kmal klou er chelechang el ngar er ngii a ikel beluu er a Belau el dodengei el uasei ng klou el ngar er a chelsel. E kid a medengei el uasei a ngar er ngii a chelecha el sils el dechedecheduch e ngar er ngii a kllolem el meklou el case er a mekngit el kar el ngar er a court. E ngar er ngii a edei er ngii a mla mo kerrekeriil el eru er ngii a involve er a redil. Me ng chimo er a tekoi el diak el sebeched el mo tekemedad er ngii e a rubak, kau el rubak, e uasei ng diak bo dobo tirke el ngalek el mla er a medad e uasei, o ng diak, tirke el omes er ngii el telemall me aikang. Kired el omdasu er ngii e kudmeklii. Me tia kid, me tia el kuk tekoi er a pension el mo er ngii a rubak a dirrek el kudmeklii el soad. Me ng chelechang a dirrek el kmal klou a ultutelel sel dosaod aika el tekoi a se, me chelecha se kede mesaod e mekerang. Ng techa ngike el oungerachel el kudmeklii tiang. E a kumdasu e ng tia el government el democracy el mei el ngar er a chelsel a kmal bleketakl. Kid a dirk mlo merek el sengkio. Me ng mla ngar er ngii a kekerei a sengkio. Tirke el chad el dulilt er tir el ngar er a Olbiil er a Kelulau, me a obis er a president, tirke el kirel oungerachel aikang. E ng di kid odars a uldesued el mong e make sure el uase ng bo mkedmokl. E a lsekum ng diak a telemall a medechel, e ng uldesuel el uase kede mo march er a rael, kede mo meluches a petition, kede mo er a court, kede mekerang, e ng mo diak a sebechel el di omes aikang, e mechei el di uaisei. A ongeru er a tekoi, so, a ongedei er a tekoi el bo kumes er ngii sel tia el tekoi er a COVID, tia el le ng ak kmal kumes a chais er a Merikel, me lmuut er a tutau. E a sel kmal kora mla rullak el kmal mo kausebek a renguk a tia el Guam a mla mo mesisiich, sel kot el mesisiich el COVID el domodosang e ng Delta a mla soiseb er a Guam. E mla mo klou me a governor er a Guam a kumes er a simbung er a elii e mla mo soal osmerii a Guam. E kid a mla nguu a chesimer er a skoki el mei er a bek el Sunday, me ng sei kid a dirrek el mo uldesual, me ak dirrek el kuk omes er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mla tebedii a resolution, e stop er sel omerael er a Taiwan el mei. Sel dua sel ngerang, bubble, corridor visit, ng sei kid a, me ng kired el lmuut el omes er sel chad er a hospital me ng kldmokl er tia el uase aika el chad a mo lmuut el smisiich a ikel el omeruul el protect er kid el lsekum ng diak el mer tiang a ta el mei chimo el case e ng locha kede medengei el uase ng mo diak el sebeched el metebechelii. Di mer sei kid e kuk le kora kau el. Ka le di kid le kora kau el Wilter. El a se er a lemeruul a pension plan, e ng 6% er a ududir a rechad, me a 6% er a employer. E sei kid el ochur a omulbang e ng tuobed a, le ng sel mretire e ke mesuk er a ngar er a 30, 40 el basent er a paycheck er kau. Se ngar er a, omdasu e ng ngar er a 60%, ngar er a 60%. O, e? O, e kid a mo kolem a rekid e retire. A minimum a 40 el rak el doureor. Tirke el meruul a ikakid el study, kmo el uaisei. Uaisei. E a tia el oba el mo 10. Te kuk di mengelebus er a rureor, ng di sel bo mosuk er ngii, ke mesuk er ngii el ua tia kid el ochur. Se ng diak, se, le. Ale. Ng diak dodengei le ng diak domes a study. Ng di ngak a uchul ak mla se ng kirir a rechad er a Olbiil me olbang er tiang. Ng soak el mo medengei el uasei kid a mle harau er a dart el telael. Kumdasu e ng 150,000 el nguu msa pension, me ng oleker er tirka el mei el uasei bo mrellii a assessment er tiang e tia telemall. Me ki bo modengei el uasei ki mekerang, ki mcorrect er ngii. Me te mle rullii e submit er ngii el mer kid. E kede chelebangel er ngii el diak de implement er ngii el mei chelechang e te mo melekoi el uasei tia mla metemall me ng kired el mekerang. E nguu sel mei e di el mo ngodech er sel lullekoi er ngii. Aika kid a lullekoi er ngii tirke el chad er a, actually, te dilu el uasei mstop er tia el tekoi er a benefit contribution, e mnguu el mo er a tia el ngerang, contribution. Mo diak el ngar er a benefit er a retire. E ke di melai er sel benefit el mo mad e ng kuk mo orengelekem me a bechim el melai er ngii el mo mad. Sei a mle retire. Me de ua Social Security. Ng di te dilu el uasei ng diak, kom change er ngii me ng ikel udoud el mlilechang, me a ikel bla el match a kabelment, a ikei a omngai e sel mo kngem, ng dikea molai. Sei kid a rirellii. Le sei a lousbech er ngii a Merikel er chelechang. Me a Merikel a mo diak a retirement fund er ngii el ua ngar er a mong. Ng mla mo er ngii a program el sebechel a chad el decide el uasei ng retire a tela rekil. E tela bo lolai sel retire. Me ng sebechel, tia di ua savings, ng ko melechang e ng di ngar er a ikel formula el uasei ng sebechem el di ko a rekim e retire a lsekum ng betok el udoud el ngar er a chelsel. Ng di government a uasei, a government a di match a ikel mo melechang up to 10, kumdasu e ng 10% er a ikel base pay er kau. Me a lechub e ng ngar er ngii a limit er ngii. E ng di lsoam el omelechang el lmuut el betok er sei, e ng di kau el omelechang, ng diak el stop er kau. E dirrek el ngar er ngii a choice er kau el ngiltii a chad el mo handle, me a lechub e ng bank, ng kombalii el mo handle er sel retirement er kau. Me ng diak el government a oungerachel er ngii, tirkang a sel llach er a kot, ngar er ngii a booklet er a ikel sebechel el mo ngmai er a pension me omes. A uasei, ng diak el sebechem el diak mngar tia el program. Me ng tia mandatory er chelecha el dul uasei a lsekum ke mo oureor er a government e ng kirem el donate, ng kirem el mo part er tia el pension plan. Me ng diak a choice er ngak. Belkul a mle uasei a option er kid a narrow it down el di mo tir a handle er ngii. Me a uchul a kuk uasei ngera me te mle uaisei, e fumble er ngii me ng metemall, diak el beskid a choice e le te kmo uasei, mluut el meskemam a udoud e tia miltemall. Sei kid a problem er ngak er tiang. Me a lmuut el tang a tia sel kot el omuchel, e sel lemad a chad, e ng ngar er ngii a ikel lump sum payment el lengai el okiu a insurance er ngii, ngar er a ngklel, e mo melai a tia kid el benefit, se mla er ngii el llach, ng di te mla sulir a uldasu el llach. E ng diak a rechad a lemad e ng diak lola sei a understanding er a. Me a lmuut el tang a mle betok el lebo er ngii a udoud, ngak el melekoi el uasei. Mla me di meskid a udoud, e aki bo momes er a president Nakamura, e ng uasei me mdeng a udoud el chad er tia mo metemall. E ng di uasei el mo el diak el chang, e ng mei el locha budget. Me ng uaisei. Mo mesa er a temel a Johnson, e ng ngar er ngii a rechad el mle retire a lebo te kmo er tir el uasei ng diak a udoud, ng diak sebechir el mla retirement. Me a rechad er a finance a mlo oltobed a udoud el di mo pay er a pension, me ng mo sebechir el release a check el mo er tirke el mle retire. Me tia kmal mla mo temall el mo er isei kid el level. E diak el fix er ngii el lmuut el oba el me ngak el melekoi el uasei, ng 20 el rak el chelebangel tia el mondai, e diak de solve er ngii, e kirel mo er a budget e diak lotungii, e le ngike el chad el meruul er tia el plan a mle uasei. Se er a dedu el uasei kede mo pay tirke el beneficiary, tirke el mla mad, ua a Bismarck me a ngka kid el Rengiil me a Termet, tirke kid, tirke el dimlak el contribute. Oi, tirke el dimlak el contribute e ng di te mla pass away, e ngii a mo er tia el program te mla sei a rebecherir a tirke el beneficiary, tir a kirir el mo er ngii a mo er tir. Me ak mle call er ngike el chad el uasei, le ngak a uleba sel bill er a Saibal el mei. Me ak mle call er ngike el chad el uasei, ka mei, e mesa tia el uasei, kemam ng sebecham el meruul tiang, me ng mlei, e a lemei e ng uasei, ng sebechiu a lsomiu, e ng di Olbiil er a Kelulau a kirel mo locha udoud er tia el blingelir tirka el chad el mo melai er tia el diak el sebechel el diak mo locha, le ng mo subed er tia. Me te pass er a llach el kumdasu e ng mle kirir el omelai a 50,000 er a every year. E diak lolechang e melibek er ngii el uaisei el 20 el rak, me ng telemall e chelecha te kmo uasei, tia telemall. Sei kid a ulak kmo uasei, ng diak el kirel el uaisei. Olbiil er a Kelulau a oungerachel el mo smiik a udoud el locha er tiang. Ka me kirir tiang. Ulekum te rullii a llach me ng mo uaisei, kede mekerang? Mekerang e rullii el mo uaisei? Lomekesiu sel lulekoi er ngii tirka el expert. Di tirke tia el babilngel a tia el uldesuel a Olbiil er a Kelulau, le tirke el oltobed er ngii el oltirakl er a APA. Oi, tir a dirrek el oltirakl er a ikel bla leruul, tia el kid a diak de ko el kot el government el mo soiseb er tia el problem. Tia uchul me te mlo meruul er ngii a Saibal a di mle 40 years old a rechad e retire. Te di milai a check er tir el mo tomellii, te stop er ngii me te mlo meruul er ngii er a Saibal me a Guam me ng mle uaisei. Me a Belau a mle request el uasei ng soam a osisiu el omeruul, me te mle er tia me te rullii sei e present er ngii. Me ngak a mle several time a kureor er a obis er a President Johnson, me ak mlo er a Olbiil er a Kelulau el mo attend er sel briefing. Te mla er ngii a senators, me a rechad er a Olbiil, me a rechad er a pension, me a rechad el ministers, me te mla er ngii. Me tia diak el sebeched el kmo ng dimlak dodengelii e tia dulemes er ngii el 20 el rak. Sei a ulak me sei. A budget a doruul e a kot e kede mo mesa el uasei, ngera ikel kirel mo er a chelsel, le tir me a lsoam e ng di ng kirem el mbelsel a government. Aike kid a oba mlechang, e mo merous er tia el udoud. E tirka di ngmai ikel mo mei e merekong merous er ngii, me ng mo mei e merous er ngii, as long as e lak a chad el complain. E te uasei ng alta ng di merael el mo ungil besul. Sei a tekoi er a omerellel a budget er a Belau. Bo becherei ng dirkak el bo lemondai, becherei me sel bo lemondai, e donguu. Okay, me chelechang a kuk uasei, me a ulekum ng sel lolekoi er ngii el uasei ng mo 10% a mo tekoi er a January. Despite er aika el molekoi. E a rechad er a Belau te mekerang? E te mekerang, me a tetiu el basang. Te di mo buul. Ng diak kudengei el bulir e ng dirrek el tia el tekoi a kmal blechoel el mesaod er ngii a rechad a chetirir e ng di. Ngak a diak kumerang el uase omnga ududel a chad e ng mo chebuul. Ng ngar er ngii a rolel a omoruul sel tekoi. A kuk bo lemekesai a ududem e ke rullau el kuk mo sel sebechem. Me ng kuk mo betok e mrellau el mo sel sebechem. A kumdasu el diak a sel di kede chebuul. E ngior a feeling er kau me a uldesuem. A ng di ngar er ngii a rechad el diak el kerrek er ngii er a kabelment. A kmal di sebechel el harau a dengki er tir, me a skulir a rengelekir, me a lmir. Le ng diak el ngar er a bab el chad er a kabelment. Te mesuk er a 5 el kluk er a ta el sikang e harau er a 7 el kluk. E me a kabelment a mla tebedii tia kid el ta er a ochur me ng te kuk di milengedecheduch er a isel mo ungil er a kabelment. Ng di ng diak a kuk ngar er a sel bitang el uase mo bo mretire e ke telkib el mo mesuk a betok. Te di mesebechakl er kid a remla retire. E ngii tia a locha di mo, tirke el mekekerei el chad el rokui el ua Kambes a locha di omla ududed el sel bo el temir e ng tia mla collapse. Uaisei. E a sel debo er isei e ng ngera, a sel debo er a Moses e ng chad er a March. Ngera kora osengem el kirel a tekoi er a llach el ng. A kumdasu e tia a diak el sebechel a kabelment el di omekbitang. A uchul me ng klou a ultutelel sel domes a mondai e dosaod a tekoi. E ng sei me kede mekerang er chelechang. Tia kid a mondai el mla du, ngka el rubak a mla ochotii el uasei, kede ulemes er ngii e di melibek er ngii, di melibek er ngii el 20 el rak. Me ng diak a ngodech el solution. Ng otebedall a udoud el mo mengedmokl er tiang. E tirke el chad el sel a kabelment er a Belau te oungerachel el olsiseb a udoud, el otobed a udoud, a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E kede dirk mla sengkio er tir. Tirke el obis a, le kid el chad er a beluu el sel mei el uasei bo msengkio er ngak, ng dimlak a ta er kid el oker er ngii el uasei ka bo lsebechem el mo rullii tia el tekoi er a pension. Ng dimlak a oker er tir, me tirka a mla mo meduch er kid. Te di mei el uasei mla sak ak mo olengeseu. Ngera sel tekoi sel ta er a beluu, mo ngerang? A le kulekoi, a kurrenges a rechad er a Merikel te melekoi er tirka el mo chad er a Olbiil e te uasei, ngera qualification er a chad el mo politician el mo chad er a Olbiil? E ngka el ta er a chad a uasei, tirkang a, even a janitor a ngar er ngii a job description er ngii. Tirka a diak a job description er ngii. Te di mo dechor e uasei ngak a meduch el toktang, e meduch el melem, e mekerang. Aikei kid tekoi er a politics. A uchul ak mla sei kid a ta er a subject er kid e Moses a kirel el mo mesaod er a politics. Belau. Tia el politics er a Belau. Ng diak le, ng ungil er kid, ng mekngit er kid. Kora mekngit, kora uasei mekngit er kid. A politics er a Belau a kora bechiil. Ng sebechel a bechim el kmal mekngit a medal e ng di ng soam el chad. Tirka a bebil er tir a diak lolekoi aika kid el dolekoi, ng di ng soad el chad me kede di melemolem el di sengkio er tir. Ng di kede mo er sel, a kumdasu e tiang a chimo er a tekoi el ngerechelel Olbiil er a Kelulau er chelecha el taem el nguu el me mesaod er ngii er a mederir a rechad er a Belau el Olbiil. Le te involve er ngii a, ngak a milengedecheduch er ngike el merreder er a pension plan. Te membii 9 el miliol el mo er a beluu er a ta el rak. Sei a loba a retire er a Belau el rokir. Bo kora ngar er a 9 el miliol er a ta el rak. Sel stop, ng 9 el miliol dollars down. Mo berau me a beluu. Mo berau me a beluu. Kede bo er sel subject er kau. Diak, kid a locha kmal medengei el, kemiu el orrenges a locha kmal medengei el uasei ngar er ngii a sel tekoi el telobed el uasei te teru el bulis el mo er a ngede el rak e melai ikel mekull er a oel, me ikel mekull er a, se e meludechem. E le kot e kmal mekekerei el buik el bulis. El a tia kid a sel uldesuel e kede omes er ngii er chelechang el uasei el a tirka te mla bals. Le ngera uchul te bals, te mla tomellii a llach. El a kemiu el merreder a rebulis me kemiu el oltutakl a rechad er a kabelment er chelechang, a soad el oker er kemiu el uasei, el a tirka te mo bals e mo baking me a lechub e te mo tomellii a llach. E tirka el kuk telolem el bulis el kuk melemall er a llach er chelechang, e melemall me a mo tela el rak, e te kuk mla mechititerir el uasei te ngar er a melemall a llach e ngar er a obis el mo lmuut er a December. Ongeteruich me a ongeru el buil. Aika ng diak el sal auanai el tekoi, e bo lemerek e diak lobals. Me ng locha dirrek el meringel e ng locha kired el kid a chad er a Belau a mla mo omes er tiang le, tiang a kumes er ngii kau rubak e, tia beches el political culture. Beches el siukang el mla dubech er a Belau er sel kot el mo dekuts el mei er chelechang. E mla mo mechei a tekoi me a kot e kede remuul a llach. Me a rebebil a oltaut, e kuk bebil, e kuk tomall a llach, e te medechel, e te nguu tirke el ngar er bab el chad. A uchul me a kumes er tiang kmal mo meringel, e ak kuk ker er kemiu el uasei, tia kede mekerang er ngii er chelechang. Chelecha el lsekum a rechad er a board me a PPUC me a kuk tomall a regulation er a board. E a regulation a llach. Kede mle tir el uasei, e hal el ngar er ngii el bo lemerek a term er tir. Me a chad el melemall a llach kede mecherei. Le kmedengei el uasei a uchul a meringel er a merreder er a rebulis a dirrek el chelebangel er a tekoi el dilubech er a 25 el rak, 6 el rak a mei mong, el ngilai a udoud el mle er a kabelment, me kmal modech a rolel el ousbech, e medechel, e mla tuobed a audit report el mo er a merreder er a llach, obis er a AG me a special prosecutor, se bo msiru a mer tia el mla metemall a llach, e medechel el mer chelechang. Chelechang a dirrek el di mo mechoit er ngii el merreder er a rebulis. Me a question a se chelechang me ngerang. Chelechang sel tekoi el mla tuobed, sel mle appoint er a minister, Attorney General, oungerachel a oltaut a llach, el mo meruul a ngerachel a minister el kmal bleketakl er a constitution me a llach el uasei ng mekngit er a llach. E ng millemolem el uaisei el mer chelechang, e ng di kuk ngar er ngii a beches el minister a mo mla di kal loruul. Ng di se mekngit er a llach. E kot el, ngike el kot el ngar er bab el chad er a llach er a government a melemall er ngii, meltutk el mo melemall er ngii. Me kede mekerang er chelechang. Ngar er ngii a obekuk el silsebii a blil. Obekuk er a buik er a Kontol. Me a rengul e silsebii a blil, me ng mo er a kerrekeriil. A kerrekeriil a oker er ngii el uasei, kau ngera me ke bless er tia el blai? Ng uasei ikel blil el ngar er ngii a chelechang me a teruich er ngii a kirel el mo er ngii a ngar er ngii. Sei kid a answer er ngak el mo er tia el moruul er ngii el, kid a last el 4 years, e kede ulemes er a rechad er a government el betok el lebo er a headline er a tilemellii a mlai me a tilemall a ngerang, me a tilemall a ngerang. Ng di mlo er a headline e merekong. Kuk di mlo guilty er a news, public court. Ng di mla ka ta el lemengai el mo er a medal a kerrekeriil, me lmuut er chelechang. Me tia norm. Le ng ulekum ke oltirakl er aika el record er a blil a bulis, e te ngar er ngii a re governor er aika el beluu el telecherakl er a llach. Te telecherakl er a llach, me ng di ua obetik er a pastor el mla ngmai a tenget e di lolemolem el meluluuch el melubet er kid. Aika kot el mlo er a tekoi el mo. Oh, I see. Di lsekum a government a diak di le ngii el tometii. E ngak a mle kekerei el buik me ak medengei. A lsekum a demam a melim a rrom, e ke mo melim a rrom. A lsekum a demam a omekekerei el me klou, e sel lolim a rrom el mei er a blai e ng di mei el odekel el kiad el, e bo mklou el chad e ke mo obis er a blai. Aikang a rengar er eou a omes e bedul. Me a lsekum a government a diak le correct a ikel, ng diak di le ikei kid el kulekoi. Me a auditor report a mo mla tuobed. Me a lsekum te olechib a mederir er a ikei, e ak locha omdasu el uasei tirka kid el bebil er a bulis el ngar er a front page el di le kot el tilemall aika el lengai mo er a mederir e ng locha mekekerei el telemall. Te uasei, te di uasei, modars a chimomiu. E olek, e kele mluut, mluut el otobed a uniform er kemiu, bo momdechei me tirke el bebil er a rechad. Oh. Sei kid a ksimbai er ngii el tekoi. E di chelecha me a interesting er chelechang a dirrek el domes er a betok el tirka el ngar er aika el state government el mla tomall a llach. Ng di chelecha kid a omes el se ng ngar er ngii a mla mo kerrekeriil, le mutaut er a llach. Ngke kid a, ngke el speaker er ngii a mutaut a llach er a last week. Ngke me governor Ngiwal a mutaut a llach, ngke kid a governor er a Ngaraard el chad dirrek el di merael el mong. Me ng kuk at least aike kid a kuk ker a doker el uasei. Me chelecha tirka el mutaut a llach er chelechang. Ng mo a llach me te mo bals el kirel, a lechub e ng since a kuk bebil er a rechad a mla tomall a llach e diak el mutaut le te ngar er a bab el chad, e tirka el kuk ngar er aika el small state government a mla tomall a llach, kuk mla kirel mutaut, te mo kelebus. I guess so. E le sel case er a, kid a medengelii sel case er a governor er a New York. A kumdasu e kid a kmal good example. Ng di ngultelechakl e ng mo. O, ngultelechakl, e di ngar er a report er a 11 el redil el kom merrutech er tir, merreu er tir, e ngke kid a mla mo metengel. Alii, ng dirkak el mo meruul a ultutakl, e dirkak conviction. E kid a kuk case er kid er chelechang a, te mla convict a rechad e dirrek el mo, e melemolem el ngar er a obis. O. Kede mla nguu a politics el mo. E kom medengei el uasei ngera uchul me ng uaisei. Ka mo ochotii a uldesuem el rubak. O, ka mo ochotii. A uchul me ng uaisei, a di mle telemall er a uchelel el mera el mei, mla mo kser kid. Mla mo kser kid. Le ng ngar er ngii a tekoi el dirrek el lolekoi. E ka bebil a rechad el uasei, a lsekum kom convict er ngak, e tirka kid me tirka kid el rokui a di mo. Me ng. A lsekum ak mo er a daob e kid el rokui a di mo er a daob. Uaisei. Uaisei. Me a telemall a blil a bulis, telemall a education, telemall a governor er a ta el beluu. E ng diak el mo check, le ng di tir el check er tir. Ng diak, ngak er chelechang a ngar er ngii a ta er a tekoi el dirrek el soak el kora di mlo touch er ngii. Le sel ngar er a ongedei el buil, ongeru el buil. El tilobed a omesubir a rechad er a Election Commission. El uasei a omesubil bla letuu er ngii, a locha kmal mla mo merek a rael, mla mo er ngii a dengki el mo er a Babeldaob el rokui. Me a rokui el beluu er a Babeldaob, me a beluu el uldak a mla mo er ngii a obis er ngii, a mo diak a central box er ngii. Mo diak di mkiei er a Ngerchemai el mo el mong, e di bo msengkio er a governor er a Ngerchemai, e mluut el mo er a Ngerchemai. Ng kirel government er kau me ng kirel mo oldingel er ngii a kmal mle ungil el uldak. E tia el mlo merek el Sunday, ak mlo medengei el uasei a rechad er a Olbiil er a Kelulau a ua bla lebektektii a Election Commission el uasei a lsekum kom meruul er tilechang e aki locha orrebet a mo diak, ki cut a budget er kemiu. Tilechang a mekngit er a expensive. Te di mesebechakl er tir el merekong. Le ng bo soak er ngii er a beluu er a Ngaraard. A beluu er a Ngaraard a ngar er ngii a ta el telael me a eru el dart el chad el sengkio er a beluu er a Ngaraard. Estimated number. E a rechad el kiei er a Ngaraard a lsal betok e te locha ngar er a edei el dart, teru el dart. Te locha ngar er sei kid el number. E a 800 er tir, tirka kid er a lorurt er a Ngaraard, ng di betok er tir a, te locha betok el chad er a Ngaraard a kiei er a Guam me a Saipan me a Merikel a kiei er a beluu er a Ngaraard. Me ng a uchul me aika el merekong el taem el de blo el state government under the constitution. E aika el mekekerei el, aika el state government a kmal meringel el develop le ng diak el take care a life er a rechad el kiei er aike el beluu. Le majority er a rechad a kiei er a Oreor. Oureor er a national government. E ungil a klengar er tir. A lemad a dengki er a rechad er a Ngebuked, they rarely know. Te di minority er a rechad er a Ngaraard a mo medengei el uasei ng mlad a dengki er a Ngebuked mo. Ng diak el sebechir el klou el impact el mo er a PPUC. Aike a kumdasu e ng tia kid el mode er a merreder el ikel ungil er tir a tekoi, ikel ungil er kid el rokui. E tir a telkib el mo chuarm. A kumdasu e ng kmal dangerous el tekoi el bla detuu er a chelsel. Le ng a lsekum a Election Commission a detetkii e mesterir a klisichir e te suubii el uasei tiang a bla mo ungil el bo er ngii. Le ng ngar er a mong a uchul me ng meringel a dengar er ngii, kede oltobed er a chert el mo oltak er a teru el chad el ngar er a Honto el me sengkio er a Oreor le ng di chelecha el kiei er a Oreor e ngera me ke sengkio er a Ngerchelong, a lechub e ngera me ke sengkio er a Ngaraard. A lsekum a delengcheklem me a klengar er kau me a ngerang a ngar er ngii tiang. E ak milsuub er a chimo el tekoi er a sel lebo er ngii a constitution, tia el Constitution Day el bla mechad er ngii. E ng mla er ngii a program el tilobed er tia el bla ltobed er ngii a Mad er a Iaol. Ng ngar er ngii a Palau Nationals me a Palau Citizens. Me ng sebechem el chad er a Ngaraard by birth, ng di ke sengkio er a San Francisco. Not necessarily ke milechell el buik er a Ngaraard me ke mo force er kau el mo sengkio er a beluu el diak mkiei er ngii. A kumdasu e ng chelitechetul a democracy er a beluu er a Belau. Chelitechetul tia equal job, equal pay, equal vote, equal ngerang el. A rechad el dirkak lodengei el uase tia el Babeldaob a require a development er ngii el kmal big time. A di sengkio er ngii el sorir e kuk next 4 years. Ngera uldesuem el kirel sel uldasu el kak? Ia, ngak a kmal lak bo lerrau er kemiu e tia el Belau a kuk diak el sal kmal ngodech er a tekoi er a democracy. Kid a dirkak de bo er a extreme. Tirka el chad er a Merikel el mla mo merek a sengkio e te kmo uase tia dimlak lungil sengkio, me te melemall er ngii el mechal dalak er a rebebil er tir. Tia de bo er siseb er ngii, me lak bai di doker a rechad el mo er a deruchall el uasei ng ua ngera a commitment er tir me a integrity er tir sel lemei el mo uasei ak mo meruul a melemalt el kiriu. E a udelel, ia, a le uchul me ak bring it up. Tirke el mle sengkio er tir a ldak el kiei er a Ngerbeched. Ng diak lomekerreu er tirke el ngar sei. Me tirke el ngar sei a di mengebuul, it doesn't matter. Le ng diak el sengkio er tir a ngii di el ngar, di sengkio er tirka el mle sengkio er tir, betok el ngar er a ikrel a beluu. Sel kot el ungil example, a outer island. Te di kiei er a Ngerkebesang el rokui e decide el uasei ng techa omtechei er tir. Me ng diak kdung mekngit. Ng di ngebuul a belurir. El dirkak a ta el change el ua beluu er Oreor. Ka last el dilu el uase, a beluu er Oreor a 1980, me a year 2020, a night and day. Ka kuk ngmasech el uase dosia a mo er a Honto, night and day. Ng ngar er ngii a ikel basio er a Honto el dirk uaisei. Diak, ng mla mo er ngii a dengki er a Ngeremlengui. Ng dimlak ngar er ngii, ng dimlak mo mechar er ngii el mle dengki er kemiu. E le kemiu a bai omechar er ngii. Uaisei. Diak, a le kulekoi. Me mla kemsa el obekid el mo cheroid, ngak a kmal soak a chad a dul kirel tia el tekoi er a pension. Le ng, a lsekum kede bek el chad el mo sacrifice el ua ikel lolekoi a president el uase telkib el omerk er tiang, e dedu er a rechad er a kabelment el uase mkat a pay er kemiu. E chelechang ocheraol a keliu, me a ududiu, me a mlimiu, me a ngerang el tir, a chelucherir me a ngerang. Me ng lak a lolekoi el uasei kede meruul er ngii el mo tabesul, le ng kmal diak el tabesul er chelechang, te bai meruul er ngii el lmuut el mengal mo worse. E ak dilu er tia el uasei, ng diak a rengodech el chad el mo correct er tiang, a lsekum ng diak el kid el voters el chad er a beluu a mo rullii. Le ng tirke kid a di ta el orrenges er tir, tirka kid el chad el melilt er tir. Le kom omes, sel bo er ngii a sengkio, te di mo melai a duluatur a obliil el olengit a sengkio. Kid a kired el mengetakl er tir, ng diak el kirir tir a mengetakl er kid. Diak, me a kumdasu el uasei kid, oi. Medechel a eua el bung er kid. Oh, okay. Meskau a eua el bung, meskau a eua el bung. Diak, me a dal uaisei ngak a ngar er ngii a kuk kmal soak el tekoi el oltobed e kumes e ng kuk ungil tekoi el mla dubech el ua el ko a beches el ng keteketang el diak el ngar er ngii, sel klechedaol er a Ngaraard el mo er a Beliliou er a klukuk, e ak medengei el uasei ka ta er a rubak er a Ngebuked me ke mo. Se kmal, mo er a ikel tekoi e kau el rubak el omkekerei el medengei e kede orrenges, me ke sebechel el dubech er a chelsel a klengar er kid. Ng di ng kmal ungil tekoi el kumes e ng ikel ileakl el tekoi er a klebelau er kid me a ikel uldelid el klengar er kid er a irechar el mei, kmal ungil sel oldak a reng, me losmech a reng er a beluu me a beluu. Ng ngar er ngii a tekoi el dilubech er a irechar el mlo uchul me kede mlo dmak e melemolem er ngii. Me ng kmal a kurrenges e ng kmal klou a omerael, e ng locha di bo merkeruk me a beluu er a Beliliou er a klukuk el mo er a Sunday, e locha a Ngaraard a di mo bechachau. Ng di kurrenges e ng locha mo er ngii a party, mo er ngii a klekool, mo er ngii a ngerang, kam kora di mo osmodii se er bo er a idung sel bo kmerek e dirrek el kuk touchais el, dirrek el ongasireng el tekoi el uasei a sel bechachau el obis er a UN er a New York, ngike el Ilana Nasir, ngike el ngelekel a Lena a mla metutk el mo er ngii. E a kumes a ikel background er ngii el ngar sel babier el mo er a Senate me a ikel resume er ngii. E ng kmal klou a klekekei er ngii er a tekoi er a udoud. A tekoi er a udoud er a rolel a bank er a beluulechad, international el financial el matters, me ng a lebo er sei ng ungil kuk mo kudmeklii sei, e ngeasek e ngar er a bab a skulel. E ngkang e, bo er a idung a tilobed er a Stanford. Ta er a kot el ngar er a bab el skuul er a Merikel, ngar er a Merikel el dodengelii a Adelbai er a tang a Lena a blechoel el uasei ng tilobed er sei, di soak el ouchais el uasei a ngelekek a mle kot el ngalek er a Belau el tuobed er sei. Me ng er a kmeed el 10 years a uchei er ngkang. E de ngar er ngii a siobai er ngii er a Merikel el meruul aika el chips er aika el cell phone. Me ng kmal ungil skuul, di kumes e ngka kid el ngalek e ak di omdasu el uasei ngka el mo mengai er a Senate. O, e me ng sei kid el kuk, o. O, ngii me ng uaisei. O, me a dirrek el sel ngka el leader a Peter Adelbai el mo er a Siabal. Ak kmal dirk mlo medengei el uasei ng mo er a Siabal er a weekend el mo er a ngar sel oungerachel sel obis e a Francis Matsutaro el ngii a ambassador a kmal mei er a Belau el mo merek. El mo siok el uasei ngii a mo ngar sei, me a lechub e ng mo ambassador, me a lechub e ng ngar er ngii a beches el ambassador el mo siok. Sei kid a ko ongasireng el chais me a kuk kede mo medengei me a ungil chais. Ngak a soak el mo sesei el kirel a tekoi er a compact. Er a uriul er a klengesii a President Whipps el report er a trip er ngii el mo er a Merikel e kora kmal mlo soak. Mlo soak e ng dimlak bo le enough er a uldesuek. A mlo soak er ngii tia kid, le kulemdasu el uaisei. Ng di ng dirkak bo dodengei el ua ng melekoi er ngii, ng di dirkak a kisa babier, me ng diak kudengei, ng di Tia kid el tekoi el klou a belkul el tekoi a klingesii el lolekoi. Ng dilu el uasei, ng mo diak di dengar tiang. El mei a rechad er a Merikel el uasei aika kid a di somam a blo meskemiu el udoud e dekengei. Ng uasei, kom mei me kede chedecheduch el uasei ngera somiu me kemam a kuk ngera somam me aki ngmai el meskemiu. E kede mo kaodengei, me kede bek el chad el mo ungil. Ng di a kuk di moruul a ikel somiu, e merekong. Sei kid a soak el tekoi el di absent er sei a tia kid. Kid a rechad er a Belau, ng melekoi er a uaisei el tekoi, ng di kid a rechad er a Belau, kede mla mo medengei el uasei ngera kede mo kmo er a rechad er a Merikel, e rua ta a mo mengedecheduch. Le ng dimlak bo lebleketakl er ngak el uasei, kuk ngak a kurrenges el mle uasei, tirke el, le ng uasei, tirke el mla er ngii a ikel riruul a ngar er a ngklel, unacceptable. Sei kid el tekoi el lulekoi. Me ng soak el mo medengei el uasei, tirke el mle head er tia el tekoi el ulerreched el meruul er ngii le ng omelekoi er sel taem a mle uasei, a di orreched el meruul er ngii le a rechad er a Merikel a kmo uasei kede orreched. Sei kid a kuk soak er a sulang el uasei, ng diak el kired el di kongei, ng kired el oker er tir el uasei, ngera uchul e kuk kmal orreched. E ngera somam el melekoi. Sei kid a dirkak bo kudengei el uasei, ng te ngar er ngii a rebeches el chad el mla mo kirir el mong, e a le uaisei, e kede medengei el uasei ngera bo dedu er tir. Sei kid a question. Le ng dirkak a lebo er a public me a lechub e bla bo dodengei el uasei a Belau a mo kmo el mo ngar. Kede mo kmo el uasei a cheral a belumam a urent er ngii a 1 billion. Ng diak di kmal ungil el. A bai kired el simbai er ngii a uasei, se er a lsiseb er a kabelment el mei er chelechang, e te rudii tia el kabelment e meleketek er ngii, tia part er a terungel. Le ikel urruul a tirke el mle chad er sel negotiating team a former vice president, me a president er a PCC, me a Doctor Kuartei, me a Doctor Yano, se mle telutk er a administration e ngii er a tekingel er ngii a kabelment er a Belau. Sei kid el urerir tirke a telerruul, it's an unacceptable. Te kora beches el meruul er ngii a question el. Sei kid a kulekoi er ngii, sei kid a, me a lechub e kede medengei el uasei ngera kmal kired el meruul er ngii. A bai ksimbai er ngii a uasei, tia kede orudii el rokir, ng sebechel el meteketek. Le ng a chelsel a kabelment er kid a dirkak el meteketek el rokir. Ng diak, ng mla mo tekoi, ng mla mo uasei, tia diak el sebechel el uaisei el lmuut el omuchel. Ngak tia el melekoi me a deluut el omuchel e kede lmuut el me start er a kot el uchul e mengiis er a foundation. Me a uchul a kuk el uasei, sel deluut el lmuut el omuchel e tirka te oba mandate er a Belau el uasei ngera soad. Le a le kulekoi, tia el mlo merek el compact er sel derellii, ng ngar er ngii a word el lousbech er ngii el dirrek el diak kudengei a description er ngii el uasei se ngera meaning er ngii el tekoi. Ak medengelii meaning er ngii el tekoi er a Merikel e ng di ng diak kudengei el uasei ng keskelel a compact agreement a lolekoi. Ng uasei tia el relationship er a Merikel a mla mo perpetual. Alii, a compact agreement a 50 years. Me ng diak kudengei a tekoi el perpetual, tia ng kuk mlo tekoi er oingerang, e tia el compact a bla dekakoad er ngii el 80 years e ng mla kung uaisei ng diak. Me ng ta kuk mlo dulii el uasei ng perpetual, te a rechad er a Merikel a dirung e kede di kongei. Sei kid a question. Ia, kom kmal mesulang el teru el rubak, kom dasu e ng klou a belkul de uaisei aike el bebil er a tekoi er a kabelment el lak bo de otobed el mei me a rechad er a Belau bo lomdasu el uasei ng kired el mesaod er ngii el rokui el ta el usul. E kede otobed a uldesued er ngii. E ngak a di ngar er ngii a chimo el tekoi el soak el di dulii er a uchei er a dongesii. Ng ngar er ngii ngike el buik er a Merikel. Ng mla mo diak tumbuik er a Merikel e ng kau a dam er kid e ng bechil er a Ngerchelong e kiei er a Ngerchelong. Ng diak a kerous er ngii me a rechad er a Belau. Ng kuk di mlo chad er a Merikel. Ng di obo momes er aike el bla lekedmokl el me lmuut er chelecha el sils, e ng ungil sensei. Ak di medengelii el mle sensei er a Saint John er a Guam. E se er a sensei er a Saint John e ng mle betok el tilobed er sel skuul a ngar er a bab el chad er a ikel belurir er chelecha el taem el ng ungil a, e se Catholic school. Ng mle ungil a chad el oungerachel. E beches, se beches, e mle beches school. Mle beches school. E mui er a uldasu, e mla me chad er a Belau, ak di olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei ka me mobes er a chad er a Merikel, me a chad er a Huiriping, me a chad er ker, e momes el uasei ngkang a lebong. E ng klungiolir a rengeleked er a ta er a klebesei, ng diak. Kumdasu sei kid a question. E ngera ikel uldasu el mo uchul me ng diak lemengai. Me a ko se ngke ng kora mlo tuobed a medal a Senate, oltosa a school bo el all year round, me a contract, me a sensei, me a uldesuel tilobed. Ng di ng kede lmuut el mo er sel blechoel el melekoi er ngii ngka el rubak. Aike el rokui a mildung e di politics a mlo end result. Me chelecha el ngar er sei a kulengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, doltirakl er a llechemiu e ng locha mo er a reconsideration ngka el rubak. Ngka el chad. Next week. Next week, me a kulengit me mluut el mo omes er ngii, e mo omes er a kmo el uldasu. Ngka el bong e ng ungil er a rengeleked. Le tirkei a kot el meklou a beltuil er kid. Ak mle uaisei e ng mlo check a record, e a principal er a Belau el rokui a di tedei er tir a resechal. E tir a di rokui. Me ng belkul a uasei ng kired el rullii a skuul bo lesemeriar a rechad er ngii, le kumes er a remekekerei el chad er a Belau, ng diak el sal kumes el semeriar er a skuul. Te di mong e mo er a melengel e a ungkengkii me a beluu er a Belau a bla take over er ngii a remechas. E becherei e di ungil e ng tekoi er a skuul a kid el uaisei. Ale, ngak a kuk ngodech a uldesuek er tir el mo er a. Ng diak a ngodech el mo kerang. Ng ngar er ngii a rolel e ng sebechel ngike el chad el olengeseu. O, ng diak a medengei, ng di president a mla tutkii me kede kuk ngar er sei kid el bla lodeseu. Ng uaisei, ng di lsekum a rechad er a Olbiil a kmo uasei ng diak, e ng diak, le sei a constitution. Exactly, me a uchul a klabii. O, me ng campaign. Campaign, a rechad er a politics. O, e ngak a kuk di melekoi el uasei ng ngar er ngii a ta er a rolel. E ng sebechel a president el hire er ngii me ng di retain er ngii el ousbech er a bdelul el mo lodech er a education er a Belau. Ng di uchei er a kbo er sei, e ng soak el mo medengei el uasei, kid a medengei el uasei ng ngar er a skuul a soad, kede meruul a rengeleked el mo mekerang, kede meruul er tir el mo sebechir el mo er a space, me a lechub e te mo sebechir el meduch el ousbech a computer, ng ngerang tele. A tekoi er a Belau er chelechang a diak el kltukl. Ng ngar er ngii a kmo uasei tirka el ngar er a skuul a kirir el mo melekoi a tekoi er a Belau el diak el kirir el obes. Me ng ngar er ngii a kmo uasei tirka kirir el mo modern el chad. Me ngka el chad ng ngar er a keskelel, ng ngar er sei el bitang. Ng diak sei a ker kid el mo mellomes a rengum. O, me sel bo mellomes a rengum, me ng di mo kau el metik er a choose er ngii. O, ng uaisei. O, me ng diak a mengit a kumdasu. Ng di technology er chelechang me a future generation a kumdasu e ng telkib el smind el mo bedul tia kid el. A di issue el kumdasu kede chelebangel er ngii el rokui, a diak a Minister er a Education, e si lease a skuul tiang el. O, I see. O. Me a kumdasu e ng usbechall el dosiik er a mo minister. Ng diak a uchul ak melekoi er isei a kmo uasei. Ng ngar er ngii a llach el loruul er ngii er chelechang me a lechub e ng mla mo tekoi el uasei a grade, ngerang, K el mo lmuut er a 8th grade, a kirir el mo melekoi a tekoi er a Belau. Se bla klengesii el tekoi el debate. Me ng mekerang, e ngka el kuk chad el olsisechakl er a rengalek el dirrek el ta er a tekoi el bla klengesii er a kuk chad el professor er a tekoi er a skuul a melekoi el uasei sel younger age er a rengalek a kmal important. I see. O. Me ng a lomuchel el ngalek el kirir el mo meduch el meruul a mad el orrenges a tekoi er a Merikel, e aika a dousbech el tekoi. E kid a dolsisechakl er tir el mo melekoi a tekoi er a Belau el losuub a English e ng kora a el tekoi a ulak melekoi el uasei kid a chad er a Belau a bai kired el siik a soad el tekoi e mo siik er a rechad el meruul er isei. Ng diak, a kumdasu a president a mla metik er a soal, me chelechang ng olsiseb er a chad er a chelsel sel soal. Me a kumdasu er ngii a uasei me mkellii a president er a omlutk er ngii el kirel ngka el minister. Le ng a lsekum ng mo me ng diak el sebechel e ng diak el permanent job. Ng di 3 years. Me a lsekum ng diak el sebechel e ng mo er ngii a beches el locha. Di sei a ngar er a government el lak el. Ng mo me ng diak el sebechel e ak hire er ngii el ua ikel kulekoi. Me ng ngar er ngii a A kired el mo understand er ngii, ngka kid el rubak a diak losiik a job. Diak, ak melekoi. Ng di ua ikau ng mo diak mosiik a job. Te olengit er kau el uasei me bo mngesuir tia el ureor, le ng experience er kau. A kumdasu e ng klou a belkul. Me ng mlo se er a tekoi er a pension. Kemiu a kmal mla mo dictate er a life er ngak. Ngak a diak lak kusiik a job. Ng diak a rechad el sorir a. Okay. Diak, me a kora di mle uldesuam er chelecha el ta sils. E kom kmal mesulang el mo sebechemiu el kuk tune in. E me a kom mo mengkemam me kede kauitekangel el kausisechakl. Me a kumtechei er kemam el tedei, E mereng a suliu el mo sebechemiu el kuk tune in, e ouchais er kemiu el uasei sel mei el sandei e ng locha kuk mla mo mededaes a Kambes. A Kambes a dirk tilketekii a blil. Me ng locha di omngamk er a blil me leliuekl e betok a longetmokl er a chelsel a uchul. El kot el blil. El mla mo kim a derengel a rekil e mo er a kot el blil. Mla mo mesa ungil blil me dolatk er ngii me kede meklii a ungil delengcheklir el bo lsebechel el olengeseu er kid. Ng klou a belkul el mer kid. Kom kmal mesulang me ikang, e sei a Kausisechakl er a chelsel.